diberi Allah Ta'ala kemudahan sampai yang Jumat kada di sisi tuh. Sidin sampai yang Jumat ke Mekah. Nah di orang banyak mengitirat menyambat dihujat bahasa kita nih. Nah, apa aja walin apa guru napa nih tuh. Nah patutlah jadi contoh waktu itu. Orang itu lakan ke masjidan hari Jumat sidin guring ke kelambu. Wah wali lah nih tuh jangan. Sidin kan bilanya orang tuh kada ke masjid. Kada ke masjid nih. Denda bayar. Pokoknya bila kada ada duitnya apa nang ada nih bayar. Nah, dan itu langsung perintah raja waktu itu. Jadi bilanya hari Jumat, bubuhan penggawa kerajaan itu berjalan kena ke kampung. Mencari orang yang ada sama yang Jumat. Di sini Han untungnya tuh lawa ini kada ada kayak itu. Aduh. Jadi datu sanggul nih lah saben minggu bayar. Bayar. Akun aja juga bayar. Akun aja sih kada menolak. Dasar memang jin aku kada ke masjid nan. Oh, aja kayak pernyataannya kada ke masjid ya. Sini kesimpulannya ujar buhan kerajaan, ujar buhan mufti di kerajaan, munnya kayak ini kada orang sembarangan. Nih orang nih punya keistimewaan lebih daripada nang lain dan memang kada kau dituruti. Nah, munnya kayak itu ujar aja bulikakan. Ayo. Pakakas nih, pakakas apa nampun sidin tadi bulikakan. Jangan lagi kita mendenda. Karena memang sini bukan kada ke masjid kada, bukan kada sampai Jumat kada, cuma tempatnya aja belain. Kada dirantau terus ini sembahyang. Nah, maka mulai sejak itulah orang serantau tuh nang di sekitar sidin tuh. Termasuk pihak kerajaan mengenal siapa sidin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ulun belang wadah Bapak Ipul, nah guru ulun di Sanawiyah. Sampai saat ini sidin masih mengajar di Sanawiyah. Ulun hendak minta sidin berkisah kisah Datu Sanggul. Silakan Pak Ipul mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Disyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di mana pagi hari ini kita bisa duduk sama-sama untuk mengupas atau berkisah yang mungkin barangkali kisah ini sudah populer. Iya. Tapi banyak banget ada. Dan juga orang mungkin barangkali rancak sudah datang ke tempat sidin nih berziarah, yaitu datuk kita yang ada di Rentau Tatakan, yaitu Datuk Sanggul. Nah, mungkin orang rancak ziarah tapi barangkali karena lebih banyak tahu kisahnya. Nah, nang siapa sidin tuh? Nah, datang di mana asalnya sidin, nang kayak apa sidin waktu hidup, nah kemudian kayak apa sidin sesudah meninggalnya. Nah, jadi sidin ini asalnya kada orang Banjar. Nah, kada asli orang rantau kada. Nah, jadi sidin ini asalnya orang seberang alias dari tanah Jawa. Jadi kada orang rantau. Di mana pada waktu itu sidin ini waktu masih di Jawa, sidin bermimpi. Nah, bermimpi, di dalam mimpi itu didapati oleh seorang laki-laki nang memadahkan ujarnya si suara laki-laki ini, amun anak nda ini nah hendak mendapatkan ilmu kesempurnaan dunia dan akhirat, silahkan tulak atau datangi ke Banjar. Dulu kan Banjar terkenal, atau tanah Borneo lagi dulu tuh. Kadada Kalimantan Selatan, kadada dulu kadada Banjarmasin, kadada tanah Banjar, nah ada atau dulu tanah Borneo. Nah, jadi ujar suara nih di situ ada seorang ulama, guru. Nah, sidin tinggal tuh tepatnya di daerah Munggutayuh, Tiwadak Gumpa, Tatakan Rantau. Ngarannya Datu Suban. Nah, jadi ujar laki-laki dalam mimpi ini mun hendak mendapat ilmu nang kesempurnaan datangi ke situ.
Nah jadi sidin nih subuh nih bangun, sudahnya tak ingat lawan mimpi itu, lalu bepadah lawan mama sidin. Nah bepadah bahwasanya ulun jar si sidin nih hendak tulak ke Banjar, hendak berdapat lawan Datu Suban di rantau. Jadi mama sidin ini berat melapas itu nah kan anak kebetulan Datu Sanggul nih anak seikungan itu juga. Nah dan sidin ngarannya itu asalnya kada Datu Sanggul. Jadi ngaran sidin asli itu adalah Datu Abdul Somad. Nah itu ngaran aslinya, atau ada juga orang menyambat Datu Sirajul Huda. Nah jadi Datu Sanggul ngaran kada asli itu. Gelar lah. Iya, gelar sidin sudahnya ke rantau. Nah ditatakan situ lagi di sana sidin tuh orang tahunya adalah Datu Abdul Somad atau Datu Sirajul Huda. Itu nama aslinya kan. Kayak Datu Kelampayan kan ada nama asli kalau tuh. Nah, gelar kan. Nah, lalu sidin ini berangkat zaman dulu tuh kada kayak wah ini kan. Bepesawat atau bebis atau betrapel. Nah, lagi dahulu tuh nang ada kebanyakannya pakai perahu layar atau kapal biasa itu nah, kada kapal ganal kayak wahine juga kan. Nah, jadi sidin tulak mulai di Jawa tuh pakai kapal nang kayak itu. Jadi sampai sidin ke tanah Banjar lah, Borneo. Nah, kebetulan sidin langsung menuju ke daerah tatakan rantau di tempat yang namanya tadi Datu Suban. Jadi sini ini berjalan ampak ke sana. Jadi ke sini berjalan aja lah. Ya Allah. Dari pelabuhan nih. Cuma kan orang nang kaya itu biasanya iya kada kawa di apa-apai lah menyejar sidin hendak laka sampai kadang ngalih-ngalih kada belaju kada kayak kita kan, karena sidin itu kan sudah dipilih oleh Allah gitu nah. Orang pilihan juga. Nah, dan dikehendaki oleh Allah juga sidin nih supaya jadi lebih istimewa lagi toh. Jadi kayak itu udah Allah memperjalankan sidin kan. Jadi menurut riwayat itu berjalan aja. Ya Allah. Berjalan aja. Dan sidin kadang bawa napa-napa. Astaga, kalau bersesangguan. Kada ada kalau bang misalnya membawa baju, membawa tas, membawa wadai, membawa banyak kada ada. Jadi awak sawakan tuh aja, duit kada ada bersanggup juga. Jadi sidin tuh kenapa jadi wani? Karena orang tua sidin ini, mama sidin ini merestui kan. Nah doa mama sidin ini untuk kebaikan dunia dan akhirat malapas kepergian sidin. Jadi masalah nang kakak itu tuh kada papai kan. Di sidin kada mungkin manusia ini kelaparan di tengah jalan. Nah, lalu waktu sampai ke tatakan rantau, nah di situ sini bertamuan lawan murid Datu Suban, ngarannya Datu Taming Karsa. Nah, karena Datu Suban ini sebeluman bisi murid Datu Sanggul nih nah, banyak tuh bisi murid. Nah, banyak bisi murid, cuma murid-murid Datu Suban ini rata-rata bisi ilmu kedikjayaan. Nah, makanya kan terkenal rantau nih. Iya, jadi kadada nang istilahnya ilmu tuh nang ilmu agama lengkap tuh nah. Nang banyak tuh ilmu khusus kepahlawanan bahasanya di sana tuh. Ilmu kepahlawanan, ilmu kedikjayaan. Nah, jadi rata-rata murid Datu Suban nih itu nang dipelajari banyak. Jadi Datu Suban nih mahadang juga lagi nih. Siapa cagarnya nang mawaris ilmu agama nang dimiliki sidin nih, siapa cagarnya. Nah, rata-rata bubuh nembak lahir banyak istilahnya ilmu bak lahir tuh nah. Makanya sampai ini kan rantau tuh terkenal benar. Nah, terkenal benar gitu nah, bilanya urusan bak lahir kada mundur gitu. Nah, jadi jar Datu Sanggul nih pas sampai ke situ betakon kan di mana rumah Datu Suban. Jadi jar murid sidin Datu Taming Karsa hendak bapak, nah ulun hendak empat belajar lawan sidin dan hendak minta akui anak lawan sidin. Oh kalau kayak itu jar Datu Taming Karsa empat aku membawakan. Nah jadi dibawa nih Datu Subannya dibawa Datu Sanggul nih Datu Suban. Nah sampai ke situ bepadah kan Datu Sanggul nih berkisah nang mimpi ini tuh nah kisahnya. Jadi ujar Datu Suban langsung aja mau ucapi. Nah, ikam istilahnya ku angkat anak dunia dan akhirat. Kenapa kayak itu? Karena Datu Suban ini
dapat petunjuknya dari Allah nih, bahwasanya akan Ada orang datang, datang. dikirim ke mana, dari jauh dari tanah Subarang, nang menjadi istilah bahasa kita tuh pewaris daripada ilmu ikam nih kena. Makanya sini menunggu-nunggu juga. Oh, sama-sama dapat petunjuk. Iya, makanya zaman wayahini tuh mungkin barangkali tuh bawiaan atau bahapian makanya wahine. Cuma kan zaman dulu tuh karena kadada itu mungkin Allah aja nama memberikan petunjuk. Nah, artinya hidayah Tuhan memadahkan. Nah, bahwasanya akan datang orang yang istimewa karantau kaina. Nah, jadi mulai sejak itu Datu Sanggul nih dibimbing dan dipimpin oleh sin khusus. Dibedakan lawan murid nang lain. Nah, jadi keistimewaan Datu Sanggul nih bih dilajari kan kada cariwit, misalnya dijelaskan kayak ini ditakunnya kayak apa, pahamkah? Paham. Waduh. Kada nang Kada kada paham, artinya bisudahnya disurung misalnya bab berapa dari ilmu pengetahuan toh dijelaskan sedikit, takuni dapatkah, pahamkah? Inggih paham. Kawakah mamalakan? Kawa. Kada nang istilahnya mahadang tuh ulun dulu na 2 hari 3. Dua hari 3 hari dulu nih marakam dulu supaya memiliki hafalan ulun. Kada Datu Sanggul kada kayak itu nya, memang kehendak Tuhan udahlah. Jadi cepat benar menerima. Nah, selain itu kan doa Mama Sidin tadi. Nah, mendoakan mudahan ikam jar Mama Sidin tadi dapat apa na ikam capai. Nah, Mama mendoakan terus. Nah, jadi kayak itu Sidin, keistimewaan Sidin ya selama menimba ilmu udah Datu Suban nih. Nah, kemudian Sidin karena tadi memang banyak ilmu agama, disitulah Sidin berhimmat menempa ilmu agama. Jadi khususnya Sidin ini ahlinya di bidang ilmu tasawuf. Nah, atau ilmu makrifat gitu bahasa orang wahini lah. Nah, jadi Sidin arahnya kebanyakan ke situ. Tapi kada meninggalkan ilmu syariatnya. Nah, tetap aja cuman nang Sidin ini nang nampak bener nih, nang diambil Sidin ilmu hakikat, nang ilmu makrifat itu nang diambil Sidin bener selain ilmu syariat. Nah, si murid-murid nang lain inilah karena memang bubuhannya nih kada mampu untuk menerima ilmu agama, kada behiri gitu nah. Kada behiri kalau pang misalnya emak kalau pang misalnya emak itu disayangi benar, diperhatikan benar. Memang Datu Suban ini memperhatikan benar lawan Datu Sanggul. Kenapa? Sebab ini kenapa jangan nang menurusakan nih. Nang istilahnya kada bakakarasan jagarnya. Nah, jadi datu nang lain tuh memahami aja murid-murid melihat Datu Sanggul nih. Artinya memang hak Sidin dapat nang kayak itu. Nah, mun kayak ini bisa bahiri aja nih lah. Apa aja. Malah guru jadinya aja ulah kayak itu. Apa aja inya aja nang pindah dilajari bener berhimmat aja. Nah, pada orang tadudi kan Datu Sanggul nih murid terakhir. Artinya udah kada ada lagi tuh nang ditunggu ini pang udah. Nah, jadi makanya bahasa kita tuh lah baruruk nih jagarnya. Baruruk kayak wadah nah terima aja nah langsung. Nah, jadi nang istimewa dari Datu Suban ini lawan Datu Sanggul nih. Sidin kadang-kadang melajari itu kada secara nang berhadapan berkitab, kadang santai kini aja. Artinya nang boleh kayak bahasa kita transfer ilmu. Kadang nang berduduk bastilah nang bano kadang santai. Dan Datu Sanggul ini lebih banyak manggani gawian Datu Suban. Gawian Sidin sehari-hari. Selain nang di rumah kan pokoknya apa gawian Datu Suban, pokoknya Datu Sanggul pat menggani. Artinya kadang melihatkan gawian paguruan gitu nah. Anak di rumah itu. Iya kan tadi kan sudah dipadahkan ikam anak dunia akhirat kan. Jadi Datu Sanggul nih kada ada istilahnya batasan lagi mana membantu Sidin nih apa gawi Datu Suban digani. Nah, umpat ke paumaan pokoknya apa nang kawa kan gitu nah. Sesuai lawan kemampuan dan istimewanya pulang Datu Suban ini kada pernah nyuruh. Nah, kada pernah menyuruh apa atau misalnya membayang-bayangi gitu nah. Artinya lawan paguruan harus kayak ini kada. Cuma pahaman Datu Sanggul ini sudah ada diberi Tuhan. Artinya bilanya ikam kena baguru lawan orang nih jangan dianggap orang lain. Anggap kuitan seorang apa gawian Sidin
tulungi gani juga kalau perlu ikam bedahulu. Nah jadi sidin tuh kayak itu hari-hari. Nah kemudian Datu Suban nih nang unik, sidin kada makan nasi. Astaga. Datu Suban kenapa nasi? Jadi nang dimakan sidin makanan pokok sidin nih, Hah? gumbili. Emak. Ya ikam pikirkan gumbili dimakan sidin. Kadang jadi sini kada ada menanam dalam kisahnya tuh kada ada menanam padi atau benih. Gumbili aja. Nang ditanam sidin gumbili. Kan alim aja kan gumbili aja. Amun kita kira-kirahan juga kada ada anunya lagi tuh. Jadi sini berumuran sampai sidin meninggal hanya memakan ubi, bahasanya itu kan ubi kayu atau gumbili kayu bahasa kita kan. Artinya kada kada behumas ini spesial bakabun gumbili aja. Dan sini kada pernah dapat penyakit itu nah. Selama memakan gumbili ini. Jadi uniknya sidin di situ. Mun sayur-sayur tuh macam-macam mangan lah, hanya sayurnya tuh. Makanan pokoknya gumbili. Nah, cuma sidin bilanya saruan kena nah diundang orang tahu datang ke mana kan sidin kena ada orang bahajat memakan aja. Kadang kadang bersama gumbili di rumah tuh kada. Ada sidin tetap aja makan artinya apa nang disuruh orang sidin tetap menerima memakan aja. Cuma sidin di rumah bilanya ada tamu tetap makanan itu Bang. Orang tahu sudah bahwa sidin tuh makanan ya, itu aja di rumah. Nah, itu Datu Suban tuh. Nah, kemudian sidin Datu Suban nih lah ada berisi sebuah kitab. Nang kitab itu istilahnya kumpulan ilmu seisi alam semesta. Kitabnya nih. Nah, itu barian Datu Nuraya. Nang kubahnya ada kuburin yang panjang. Nah, itu Datu Nuraya tuh guru dari Datu Suban. Jadi Datu Nuraya tuh mengenai kisahnya tuh apa ngarannya kada ada tahun yang jelas gitu nah. Sidin tuh orang mana. Cuma ada nama madakan kada orang rantau juga sidin tuh. Sidin itu dalam kisahnya tuh datang hari raya lah. Meninggalnya hari raya. Jadi ngaran sidin Datu Nuraya. Jadi Datu Suban muridnya Datu Nuraya. Murid Datu Nuraya, bahkan murid kesayangan pulang. Murid nang paling disayangi oleh Datu Nuraya, nang kuburin nang panjang itu nah kan. Dan itu kan menurut kisahnya Datu Nuraya itu sudah dilipat 3. Masih saya itu panjang. Yang huruf Z gitu nah. Kayak mau di dalam parut dibulikakan pulang, sidin tuh dikubur di situ. Maksudnya diurak sapanjangan mungkin tambahin lagi itu saya itu tuh. Kali 3 itu. Panjang mah itu kan panjang mana udah. Dan itu kadang mah ada kan. Artinya bukan istilahnya diulah-ulah tuh kan kada dasar memang ke itu kenyataannya kan. Ada juga menyambut sini tuh Datu Jangkung. Datu Nuraya nih, Datu Tinggi tadi. Nah, jadi situ sidin tuh menyerahkan kitab. Nah, kitab itulah nang kemudian juga di akhir hayatnya Datu Suban diserahkan kepada Datu Sanggol. Jadi kepada kada lawan yang lain tuh nah kitab tuh. Nah, jadi pas sudahnya sampai Datu Suban nih hendak bulik itu nah hendak meninggal kan dikumpulkan sidin itu nah murid-murid sidin saberataan tuh nang pokoknya nang ahli-ahli berataan. Pokoknya murid-murid sidin tuh ada nang tahan api, tahan senjata tajam, bisa terbang, bisa menyelam di banyu, bisa hilang, bisa berjalan di banyu macam-macam. Pokoknya tuh saberataan ilmu itu ada murid-murid sidin nih. Nang tak masuk ilmu nang babuhan nang bemandi-mandi pengantin, babuhan nang bakasa-kasa itu datang ada sidin tuh juga. Ada tuh sidin bisi murid bebinian seikong. Nah, nang spesial melajari mandi pengantin, mandi bulan, mandi apa-apa itu, mandi kecantikan macam-macam tuh. Nah, itu ada murid sidin seikong nang khusus dilajari nang kayak itu. Nah, jadi di dalam kitab itu tadi juga dipelajarinya. Nah, jadi sudah nyata kumpulan lah murid-murid Datu Suban nih. Lalu jar Datu Suban. Nah, nih aku mau ngumpulkan ini kata Pak Bapang, aku anak bulik jar sidin. Nah, sebelum aku bulik jar sidin, nih aku hendak manjurung sebuah kitab lawan Abdul Samad. Nah, nang lain sidin jangan behiri. Nah, nang lain jangan behiri lah. Makanya aku kumpulkan di sini berataan. Jadi kayak apa jar sidin lawan Datu Sanggol, Abdul Samad. Kayak apa ikam? Jadi orang-orang rendah diri lah.
Nah ulun jar Datu Sanggul nih, ulun kada pantas menerima. Oh. Nang pantas tuh bubuhan kakak-kakak nang tadahulu nih nah. Senior ulun. Nah ulun nih kan tadudi datang, ulun nih kan kada ada apa-apanya, tadahulu buan kakak-kakaan nah ini nah nang berhak menerima bubuhan sidin. Jadi ujarnya buhan nang kakak-kakaknya ini pulang karena merasa memang kada berhak juga lah. Nah, kami lain babnya kada kawa. Kami pun jaran nang ini sepakat juga kada menerima nang berhak memang ikam dingai. Boleh lah. Nang memang berhak kami lihat. Nah, kami memperhatikan dasar ikam nang sanggup memengikuti, kami ini bisa kada sanggup. Munnya kami ini memengikuti ini jaranya nang lain ini bisa balainan urusannya nih. Nang ini gen sudah jangan. Nah, jadi dasar bujuran lah. Bubuhan murid-murid sidin nih mencari kayu kada bawa parangan. Waduh. Urusan. Nah, lawan tangan aja. Mama anunya apa? Cikang-cikang itu nah. Kan nang pinanang apa pohon-pohon gana rabah. Nah. Kada nang pakai senso kada nah. Nyaman menggantang. Itu kan udah merasa aja bubuhan sidin nih. Artinya baru sebagian daripada kitab tuh nang dipelajari, nang diberiakan tuh. Udah kayak itu keadaannya. Lawan juga jar sini ilmu itu ilmunya panasan. Bila ilmu nang itu kan kerja itu kan ilmunya kepahlawanan, ilmu kedikjayaan, pasti kan panasan isinya. Kada kau malu sedikit kena lawan orang han. Berbahaya belajuran. Nah, jadi kada jar bubuhan nang lain tuh. Ini cukup aja udah. Nah, artinya ini cukup aja udah. Biar jurong lawan anu aja ading Abdul Somad aja. Inya sanggup manggaduh. Amun kayak itu aja tuh Sanggul dengan berat hati ya. Artinya dengan berat hati nih menerima amanah nih berat benar kan istilahnya dilimpahkan lawan sidin. Kan. Nah, munnya kayak itu jar Datu Suban aku lega tuh nah. Artinya ada nang mengikuti dan meneruskan karena nih ini nih isi kitab nih nang cagarnya. Karena jar Datu Suban menyambat nih. Ikam Abdul Somad karena paham seorang. Waduh. Sesudah aku kadada. Artinya kada perlu mencari guru ke lain mempelajari kitab itu nang belum paham lagi. Ikam artinya karena begitu aku kadada, ikam paham seorang. Pahamannya dari mana? Dari Allah langsung memberikan petunjuk kena. Nah, artinya bahasa kita tuh guru ikam Allah Ta'ala kena. Nah, artinya istimewanya Datu Sanggul nih lah. Nah, kemudian jadi ujar Datu Suban. Nah, karena aku nih hendak bulik berilaan naik. Lawan murid-murid nih. Berilaan apa ngarannya? Siapakan di sini kena kayo-kayo agan baharaguan. Jadi artinya siapakan pokoknya hagan baruhan secukupnya baruhan kan sampai malam keberapa karena cariakan kayo nang keperluan nang lain kena kumpulakan juga sidin kan pokoknya aku paling kada lawas lagi bulik. Jadi pas sudahnya sin ucap tuh kurang lebih 1 minggu lah. Lalu sin mengumpulkan pulang bahasa dan murid-murid sidin. Nah, di sidin sampai waktunya hari ini aku hendak bulik. Kada kau ditawar-tawar lagi. Jadi hebatnya Datu Suban nih meninggal kada sama lawan nang orang-orang waktu itu di rantau. Jadi sidin itu sudah terkumpul murid-murid itu termasuk tadi Datu Sanggul lah. Nah, di sini pas jamnya bujur kita berzikir dulu. Berzikir nang la ilaha illallah 3 kali, Muhammadur Rasulullah. Turun sidin dari rumah ke halaman kira-kira 10 langkah ke halaman. Nah, waktu itu diselimuti kabut. Waduh. Awak sidin asap kabut putih tuh. Nah, kira-kira ada nang kira-kira 5 menit atau 10 menit tuh kabut tuh menggumpal kan. Kabutnya hilang, sidinnya hilang. Kan ada lagi Dada. Jadi kuburan sidin nang di situ tuh, nang ada tuh, nang wahini tuh. Itu tempat sidin hilang. Oh. Jadi menandai tempat sidin jadi sidin tuh gaib anunya tuh meninggalnya. Dimakamkan secara kadada di tabuk tanah. Kadada pokoknya dimandiakan kada disampaikan kadada. Jadi riwayatnya tuh kisah sidin tuh turun pada halaman rumah 10 langkah kan 10 lingkangan. Pas kabut datang menggumpal awak sidin. Okay. Nah, menutupi. Lalu kabutnya hilang, sidin hilang juga. Waduh.
Oh, jasa-jasanya kan Pokoknya kada kawa dicari lagi. Jadi orang menganggap Sidin meninggal di situ aja sudah. Anunya nih. Nang sampai asli jadi kubah Sidin tuh nang ada tuh. Itu kan kubah anu aja cirinya aja. Ciri hilang terakhir. Bingung juga mantap gimana Bang. Jadi kaman artinya kan kalau nang di rumah sini kada mungkin kan diulah. Cuma kan nang pasnya tuh kan apalagi kan situ ada Datu Sanggul kan. Jelas Sidin otomatis nang mengatakan itu, memadahkan bahwa memang Datu Subani memang di situ tuh. Anunya kan diambil Sidin dia. Artinya kehidupan Sidin berakhir memang di situ. Jadi murid itu melihat ya Sidin tuh. Melihat. Nah, jadi ada tanda ya bahwa memang di situ keyakinan bubuhan murid-murid ini bahwa memang Sidin situ kembalinya kepada Allah kan. Sampai hari ini. Jadi kan ada tahu kayak apa jasad Sidin kayak apa. Ada. Jadi sampai hari ini kan anggapan nang babuhan apa situ aja udah kuburannya dah. Perlu juga lah kita tahu. Makanya tadi aku awalnya kan aslinya kada tahu juga, tahu ziarahnya aja ke situ kan. Sudah tahu riwayatnya, ke itu sakalinya Sidin nih. Anunya kisahnya nih. Nah, jadi bisudahnya diterima tadi lah kitab tadi dipelajari oleh Datu Sanggul kan. Isinya tuh dasar bujuran. Artinya Sidin membaca langsung bisa lah katanya. Kadang Datu Subanya datang. Nah, artinya Sidin kan bahasa orang wali Allah Ta'ala tuh pindah alam aja. Kada istilahnya nang sakakali tuh kada. Artinya ketika diperlukan lah bisa aja pulang datang. Atau makanya model bahasa kita tuh asarindo tuh nah. Nah, bahasanya kayak ini nah misalnya. Ulun nah, lawas kada melihat pian nah nang secara jahirnya. Kawalah pian datang satu tomat ke sini nah sambil babu pandiran. Datang kan itu Suban tuh lawan Datu Sanggul. Bisa melalui mimpi lah. Atau nang jaga kini nah, nang sadar kini nah kan itu nyamannya tuh kontak Sidin kan karena tadi murid nang paling disayangi pang lah. Jadi kan ada istilahnya kasusahan atau kangalihan anak berdapat tuh nah jadi kalau kada salah 40 hari bakurung mempelajari kitab tuh Datu Sanggul nih habis sudah tuh khatam. Isinya semua tuh habis mulai bab pertama sampai bab terakhir mulai ilmu agama, nyasin kan itu ilmu agama sampai ilmu ketikjayaannya juga Jadi setelah hikmah Sidin mempelajari ilmu agama nih. Berkat Sidin yang diutamakan ilmu agama, nang itu tuh 4 aja. Bonus. Itu bonusnya aja. Artinya nang kayak nang murid tadahul tuh ada aja juga. BC malah lengkap katanya. Kadang nang sebuting aja. Cuma Sidin tadi mah ambil dulu ilmu hakikat lawan ilmu syariatnya situ nah ilmu agama nang dipentingkan. Nah, ilmu ketikjayaannya tuh nyata ya buat juga. Pelajari bonus saja kan ada. Nah kayak ini juga nah kayak kita tuh bertanam benih lah. Pasti rumput ada. Nah higa rumputnya ada tuh 4. Cuma mun bertanam rumput kuat-kuat ya. kada dapat benih tuh. Sidin tuh mengambil falsafah itu kan artinya ilmu agama tuh lebih penting Sidin kan daripada nang lain. Itu Sidin gampang aja kan itu. Sudahnya pondasi ilmu agama kuat kada bertahan dan memang itu nang diperlukan oleh Datu Suban kayak itu. Nah wadahnya akan membuat ilmu nang itu tuh. Nah jadi sesudah Sidin mempelajari ilmu itu tadi hatam lah. Nah Sidin diberi Allah Ta'ala kemudahan sampai yang Jumat kada di sisi tuh. Sidin sampai yang Jumat ke Makkah. Jadi Sidin saban Jumat tulak kana ke Makkah. Jadi nang uniknya tuh Sidin nah bilanya hari Jumat 11:30 Sidin bobat ke Kelambu. Banyak yang tahu langsung di nomor kata Kelambu. Ini unik ini maka sampai wah ini kan ini orang mamalakan ada tuh kayak itu. Jadi Sidin kayak itu uniknya 11:30 ini simpun sudah orang tolakan ke masjid Sidin ke dalam Kelambu kan buat berabah kan itu. Kan jadi Sidin saban minggu lah nang lah karena fitnah. Sidin nih karena fitnah dipadahkan orang kada ke masjid. Kada bisa ke masjid tuh dipadahkan orang apa aja. Pokoknya waktu itu bisuda Sidin nang mendapatkan ilmu itu tadi. Nah di orang banyak mengitirat menyambati dihujat bahasa kita nih. Nah, apa aja wali apa guru apa nih tuh. Nah patutlah jadi bercontoh waktu itu. Orang itu lakan ke masjidan hari Jumat Sidin guring ke Kelambu. Wah wali lah nih tuh jangan. Sidin kan
karena paham itu nah bahwasanya kada boleh membalas badan ya. Memaklumi aja. Kada makan ayo hata sarabuan ikam kan. Nang penting sih ampun ku jalan. Bujur juga. Nah, Apa mah, kada riba. manggaduh aja sih ayo orang menyambati macam-macam. Nang penting sih ampun ku jalan kata nah. Dan aku sih kada menyalahkan juga orang. Iya, iya, kada tahu. Jadi kada Bujur pernah juga, orang kada bijak. pernah juga sih menyalahkan apa buhan nyawani menyambati unda. Tahu lah nyawa kisahnya. Nah, kada kayak itu. Itu kita. Jadi sini berdiam aja. Nah, nang uniknya lagi dahulu tuh lah, bilanya orang tuh kada ke masjid, kada ke masjid nih, denda, bayar. Pokoknya bila kada ada duitnya, apa nang ada nih bayar. Nah, dan itu langsung perintah raja waktu itu. Jadi bilanya hari Jumat, bubuhan penggawa kerajaan tuh berjalan kena ke kampung. Mencari orang ada Jumat. Mencari orang yang kada sama yang Jumat. Selamat datang di sini. Halo. Han untungnya tuh lawa ini kada ada kayak itu. Aduh. Orang TV. Jadi datu sanggul nih lah saben minggu bayar. Mak. Bayar. Hakun aja juga bayar. Hakun aja sih kada menolak. Dasar memang jin aku kada ke masjid nan. Oh, aja kayak pernyataannya kadang sedikit ya. Wak. Sini kan orang melihat udah lihat kurang yang masjid nih denda kan atau hakun aja sih din. Dasar bujur ini kenapa? Dasar masjid. Jadi sin apa nang ada tuh pokoknya pakak sini di rumah tuh di jurungnya. Wah, selamat kamu. Apa sih rumah? Jurungnya terus. Jadi sampai akhirnya lah pakak sidin di rumah nih. Tak tinggal 2 buting aja lagi. Panci lawan rinjing. Astaga. Jadi 2 kali lagi tuh habis sama. jadi jorn bini sidin. Nah, pian kada kawa lagi ke minggu kena kada ke masjid. Habis pacangan pun kita nih. Ini pokoknya kada ada bisi harta lagi kita nih selain panci, rinjing. Maka sabutingnya diambil di antara dua nih. Kayak apa mau? Ngaliban udah. Nah, ayo hajar sih namanya kayak itu aku Jumat kena insyaallah kada anu kada kayak rajin. Pokoknya aku kayak orang jual tuh nah. Jadi pas sampai hari Jumat berikutnya, jadi kan 11:30 ini biasanya bobor ke Kalambu nih kada bersiap juga betapih kan. Baju, bakopiah, basajadah. Itulah kayak juga. Nah, 4 orang nih. Nah, waktu itu di Masjid Muning ngarannya masjidnya tuh Masjid Muning. Tatakan. Itu kan orang bodoh zaman dahulu tuh kadang kayak wah ini bakolam bakeran kan. Sungai bodoh, pinggir sungai. Nah, jadi pas sampai ke masjid orang bodohan kan. Sini jangan nge orang bodoh aja, ada bodoh. Jangan nge orang bodoh tenang. Jangan nge orang bodoh. Tokor heng sini sambil kan itu orang bodoh. Karena orang bodoh tuh macam-macam kalau kada sama tuh nang pelajarannya ada nang kayak ini kan nang basuh tangan, ada nang kayak ini basuh tangan. Di sini tokor heng Mbak mau sebatis ada nang kayak ini aja nah aja kan. Nah, ada Mbah kan macam-macam orang kada sama. Di sini tokor heng itu orang mau. Jadi di sini kayak ini ke orang bodoh kan. Han unik itu pulang sini nih. Kayak ini kan sini orang bodoh. Macam-macam kan yang samanya. Maka pelajarannya sama aja. Bab udu. Kenapa di sini lain-lain ada nang kayak ini mau basuh batis, ada nang kayak ini nah. Jadi asik-asik orang kata bodoh, sini bercabur. Nah, iya, lain lagi. Tapo ke tengah sungai. Tinggalan. Nah, jadi orang gila sih ini udah. Oh, iya orang tahu aja sini. Nah, kenapa nih datu nih? Tinggalan banyak menyangka sini ini lamas. Jadi hitungan kira-kira orang baudo di dalam banyu nih. Malah jong sih Din, ketabing timbul. Oh, saya anggap aja melaksanakan. Hitungan orang bodoh banget tuh nah hitungannya berapa menit gitu nah, 10 menit atau 5 menit. Keluar sini melajong lalu jangan nih orang. Nah, jurang apa kisahnya nih? Nang lebih antiknya lagi lah, nang lebih uniknya lagi nih. Nang basah anggota wudu aja. Oh, atuh baju kada nih kisahnya. Kopiah, baju, sajadah, tapih, sandal kada basah. Oh ya ampun, main ngaliham kisah. Nang basah tuh nih muha kan lah, kedua tangan nih. Kemudian sebagian kepala kan telinga, batis. Anggota wudu. Pokoknya anggota wudu, orang wudu. Nah, jurang iya nih. Jadi jangan sekong menggawil kan. Melihat bener nih sekong. Turutikah? Kalau bintu selajur. Ujar nang sekong, apa menuruti sidin itu? Kita potongan nang kain ini pecangan hilang sekali. Jadi orang kan bisa tuntong wudu tuh masukkan kalau ke masjid. Sini kada. Nanti sini nih. Orang kan sampai tahiyatul masjid di dalam tuh. Sini kada di luar aja. Duduk di luar. Pas sudahnya mulai sembahyang Jumat hanya masjid masuk. Jadi uniknya sidin nih. Apa yuk? Iya tadi kan, uniknya sidin nih. Cuma kisah itu belum terkuak bang lagi kan. Jadi sini luar. Sampai udahnya orang kamat kan.
Kamat hendak berdiri sembahyang Jumat, masuk sidin. Di sini pas sidin di tengah-tengah. Jadi sidin tuh mengambil posisi di tengah-tengah, pas di tengah-tengah bujur pang. Mungkin mengamalkan hadis Nabi kan, khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu ambil yang di tengah-tengah kan. Dan sini berpintangan lawan mimbar. Di tengah itu kan pasti berpintangan lawan mimbar. Pas ke mimbar kan andak kan. Nah, jadi kan sorotan sini tuh pas ke mimbar artinya karena bujur kiblat gitu nah. Kan ada maksudnya juga sidin tuh. Sebelum kisahnya tuh sampai tuh. Itu. Jadi pas sudahnya mulai sembahyang Jumat lah. Orang kan usale kalau nak usale pada Jumat di sini kan ada. Kan membaca itu. Jadi ini sidin baca pantun. Nah, iya. Jadi sini tuh pantun aja. Jadi pantun sini kayak ini. Riau-riau si padang bundan, si padang si tamu-tamu, rindu dendam tengadah bulan, di hadapan Allah kita bertemu. Allahu Akbar di sini gitu. Takbirnya di ini kan mendengar. Nah, pepantunan jurang nih. Pepantunan jurang sini nih kada usal nih. Nah, sudah sini mengangkat takbir lah. Kemudian imam membaca Fatihah, berarti sidin naik di atas lantai itu kira-kira sekilan. Astaga. Nah, awang-awang. Jadi orang di belakang di cangan, saya sembahyangan nah. Kelihatan. Di belakang, apalagi sini di tengah, pada-padanya nah. Nah, apa nih? Nah, sembarangan. Nah, nih, pokoknya nang mana para-para sini tuh pada-padanya nah mata nah. Kada kahuso lagi, mai tiba-tiba sidin aja. Mana? Pokoknya mulai sidin tuntung mangkat takbir sampai tuntung salam, hanya sidin turun pulang. Astaga. Turun berduduk kayak kita nih sama. Jadi orang-orang pokoknya nang di masjid gitu nang melihat bingung. Pokoknya kenapa ini? Kenapa ini? Lalu waktu itu ditakoni, Datuk, pian kisahnya apa tadi? Jadi batis pian terangkat pada lantai kira-kira sekilan. Jadi jar sidin, nah kada husu ikam sambayang. Bujur juga berarti surang. Mulai tadi kami itu aku lah, inggih. Pokoknya ulun kada kawa, kada miti pian unik bener daripada nang lain. Nah, ujar sidin kan hendak tahu lah kisahnya, hendak bener. Aku tadi sidin bisudahnya bisudahnya sampai ke sini. Aku sini sampai yang ke Makkah. Bisa sampai ke masjid nih. Aku sampai yang ke Makkah sidin. Wah, apa jebun semua ke Makkah di mana? Pian mulai udah bercabur tadi. Pian duduk di luar. Bisudahnya orang kamat pian nyanyar masuk bepantun pian betis terangkat sekilan. Datang di mana pian ke Makkah? Nah, ujar sidin, amun buhan di kemandak buktinya ada. Kebetulan tadi Jasidin di Mekah selesai tuntung sambayang Jumat ada orang berselamatan. Kebetulan aku di Saro. Nah makanannya di sini nasi samin Mekah asli. Ujar orang lain mana? Lalu sini membuka di genggamangan tangan. Dasar adan sagu nasi. Saya sekapal tangan sidin nih. Masih bau harum, masih ada kuku-kukus lagi nang kayak mau dipanas-panas tuh lagi. Nah, nasinya cium di sini kada percaya, kada nasi basi kada. Cium mujuran. Nah, di sini muhan nikah masih penasaran aja rasai. Nang ada beretan di masjid nih. Sasuap sorang. Jadi anehnya tuh nang lah. Orang mengambil di tangan sidin nih, sasuapan seorang kada habis. Harusnya habis paling dua ikong mano habis. Nih. Rasanya sih beretan, pokoknya jangan kada kebagian. Nah, lalu orang bingung mana Habis kah sudah di sidin? Imam bang sudah juga kasin, hatib sudah kah? Habis. Nah, di sini hagan bini kue ke rumah. Artinya barakah datang di Makkah nih kan. Karena sini mungkin barangkali nang sudah itu ada bawa bulik kan ke rumah. Nah, jadi lalu orang sadar. Atau dipikirkan lah kan sekong-sekong kan menggawil. Ajin sidin. Kada wajar. Ajin sidin. Nang rajin-rajin nang kada ka masjid nang hari Jumat tuh. Ajin dasar memang ke Makkah sidinnya. Lah sampai berita itu ke kerajaan. Berita nang hari Jumat itu teh. Sampai ke kerajaan, tumbur di kerajaan. Mulai sidin baudu. Tumburnya sampai sidin nang terangkat sampai berkisah nama makanan nang nasi tadi, nasi samin tadi. Lalu kesimpulannya ujar buhan kerajaan, ujar buhan mufti di kerajaan, munnya kayak ini kada orang sembarangan. Ini orang ini punya keistimewaan lebih daripada nang lain dan memang kada kau dituruti. Namunnya kayak itu jar aja bulikakan. Ayo. Pakakas apa-apa nampun sidin tadi bulikakan. Jangan lagi kita mendenda. Karena memang sini bukan kada ke masjid kada, bukan kada sambahyang Jumat kada, cuma tempatnya aja belain. Kada dirantau terus ini sambahyang.
Nah, maka mulai sejak itulah orang serantau tuh nang di sekitar Sidin tuh, termasuk pihak kerajaan mengenal siapa Sidin. Nah, bahwa Sidin memang wali, nang diberi oleh Allah keistimewaan bisa sembahyang dari tatakan rantau ke Makkah dalam sekejap mata kan. Artinya kadang memerlukan waktu nang lawas tuh. Nah, itu istilahnya nang di antara karamat Sidin tuh lah. Nah, termasuk Sidin nang waktu di Makkah, Sidin kan tulak ke Makkah tuh baju kayak nang di rantau tuh kan mungkin ada kisahnya di lain tuh kan pernah ada tuh mengisahkan nang Sidin diperhatikan oleh si Muhammad Arsad Al-Banjari setiap Jumat. Jadi tuh kelampaian ini lain orang Makkah nih. Orang Makkah ada nang potongan nang kakak ini. Ini orang Banjar potongan jadi anu itu kelampaian. Iya nang 3 kali itu kelampaian nemitihi kan. Orang itu pulang di sisi itu aja juga. Kada balik tuh tempatnya di sisi itu aja tiga kali Jumat diintayakan ujar kada tuh kelampaian pokoknya nang keampat kena ujaga bisudahnya bulik. Jadi Datuk Kelampaian itu dalam riwayat itu sembahyang di belakang Datuk Sanggul kan. Nah, kehandakan nah mana kuni orang mana tuh nang sabujurnya. Pas sudahnya tuntung sembahyang Jumat, pas ana bulikan tangkap Sidin. Pian orang mana? Pian ini kada orang sini. Iya aja sih aku kada orang sini. Nah, pian bapak ka sini, saben Jumat sembahyang. Pakai napa? Kada pakai napa-napa. Nah, ujar Datuk Kelampaian mun nyakat tuh kita ke rumaham dulu. Kita ke rumah. Pokoknya kita ke rumah lain bacaannya. Dibawa Datuk Sanggul nih ke rumah kan. Ujar Datuk Kelampaian, ulun terus terang 3 Jumat nah memperhatikan pian di masjid di Makkah sini ada terus pian nih dan bilanya tuntung sampai yang Jumat hilang pian nih. Nah, ulun terus terang munnya pian memang asli orang Banjar, ulun hendak bedangsanakan lawan pian. Nah, aja sih aku udah asli ahli orang Banjar, ngaranku Datuk Abdul Samad, ditatakan rantau, aku berdiam dan orang sering jadi menyambat aku, Datuk Sanggul, mun dikam kena hendak belang, datangi ke rantau. Inggih jadi Datuk Sanggul, jadi Datuk Datuk Kelampaian. Nah, kebetulan Datuk Kelampaian itu anum pada Datuk Sanggul. Jadi kakak mengiau kan. Ada anu nih kan adinda. Nah, jadi ujarnya Datuk Kelampaian, pian nih ulun lihat membawa anu di belakang. Bahasa kita tuh rangsal. Butah. Butah. Nah, apa itu isinya? Nah, ini kitab di sini isinya. Kitabnya di sini anu kada kawa ditinggal. Sebab kitab ini anu ilmu isinya nih sangat anu benar isinya, sangat istimewa benar. Jadi kada boleh orang lain tahu. Jadi ujar Datuk Kelampaian, bolehlah anu minta anunya nih ilmunya boleh jar Datuk Sanggul lalu diambil Sidin kan. Nah, ini kitabnya mun adinda hendak minta balah seorang balah bekincong kan ini nah. Umpamanya ini segi 4 kini, nah segi 4 ini bekincong ini membalahnya kan. Lalu Datuk Kelampaian ini mengambil pisau nang landap pisaunya. Dihiris Sidin kada pagat kan anu nih kitabnya nih batikin behimat kada pagat juga sampai talipat mata pisau tuh. Nah ya jar Datuk Kelampaian mun nya itu pian kada bujur bedang sanakan. Pian kada bujur na bedang sanakan. Amun pian bujur bedang sanakan balahakan. Han pintar Datuk Kelampaian juga anu aneh pas kalau pian gitu ada benang sanakan ulun pemberi jakada hakon balahakan. Jadi Datuk Sanggul tuh dalam riwayat tuh dari koko Sidin aja nah balaham jadi 2 ya bekincong ya kitab berincong ngarannya tuh. Nah, jadi Datuk Sanggul nih tahu keperluan Datuk Kelampaian nih ikam dingai nang bagian syariat ambil nang syariatnya ambil. Kenapa? Jadi Datuk Sanggul ini menyuruh sebab Datuk Sanggul ini tahu bahwasanya Datuk Kelampaian ini cagar jadi mufti di kerajaan Banjar. Nah, mufti itu pasti perlu ilmu syariat. Nah, ada kawa karena tahu kan Datuk Sanggul nih. Ikam dingai jangan tapakai karena ambil nah syariatnya. Amun hendak nah hakikatnya karena selesai datang di Mekah bawa ke rantau. Kita satukan kena ambil samuan.
Nah, mereka itu sesuai aja itu sanggul nih, dia tuh dia tuh kelampain nih. Ini nang memang bedang sanakan kan. Nah, ambil itu ujar datu kelampayan, ulun nih ada sebuting pulang permintaan pian nih. Napa? Ulun nih jadi datu kelampayan ada berisi tanaman di halaman raja durian. Duriannya nih berbuah nih. Nah, ulun lah makan durian nang hasil tanaman ulun seorang. Selamat Tom. Di mana andaknya pas di halaman istana raja. Buahnya duriannya buah nih rapun duriannya putikakan pian pokoknya Jumat kena bawakan. Nah, itu aja sin permintaan itu aja kada ada lain. Tunggu insya Allah Jumat akan datang durian datang. Jadi sidin lah bulik kan nih karantau talambat pada nam biasa takon bensin ka mana bahaya. Bah bagi saya batamuan orang Banjar tadi angkatan dang sanak kan orang Banjar asli menuntut ilmu di Makkah kan. Jadi pas hendak Jumat berikutnya sidin sesuai pesan tadi pas hari Jumat berangkat sin dulu ke kerajaan Banjar di Metapura. Nah, jadi bujur di halaman istana tuh ada pohon durian nang babuah cuma unik buahnya sabijiannya. Masak tuh nah. Dan pohon durian itu dijaga setiap hari oleh prajurit bergantian. Selamat. Ujar raja bilanya sampai hilang tuh pokoknya di penjara nama nang menjaga tuh. Selamat Tom. Nah, Datu Sanggul lah mima lihat dijaga tertawa aja sih Den. Di sini tambahi lagi kan bahasa kita atau ini tambahi lagi kan. Nah, sudahnya masuk sini ke halaman putik sidin. Putik jangan Anda melihatnya. Putik bawa ke Makkah. Jadi sampai di Makkah sesuai lawan kehendak Datu Kelampayan pas tentang sembahyang Jumat dianjurkan ke rumah dibalai makanan durian. Nih berdua. Jadi jar Datu Sanggul ding lah tangkainya jangan dibuang. Tangkai duriannya tuh. Nya kok masih tangkai sini membawa tangkainya itu jangan dibuang. Agen apa Kak? Ikam dingai karena bilanya bulik ke Martapura. Tangkainya tuh sambung ke bakas nang diputik tuh. Sebab membuktikan bahwasanya asli kada durian nang ikam nang handake. Hanya kan nukar di pasar tuh. Nah, bisa aja nukar di pasar kan. Bahkan durian situ. Nah, ikam dingai karena sambung aja jar Datu Sanggul nang tangkain tadi nang kareng tadi. Bilanya berikit kena dasar memang itu tuh duriannya. Inggih kae ulun simpan nih di kerajaan tumbur tuh. Kehilangan rambut ulang. Habis nah dipanjarai. Jadi ujarannya penasihat kerajaan kain aja tuan raja hadangi ampunnya datang kena. Diapai orang. Jangan diapai dulu. Hadangi ampunnya. Ampun duriannya nih kan artinya ampun duriannya. Ini memutuskan kena berhak dihukum kada anak buah nih. Lalu ringkasnya datang habis sudah menuntut ilmu kan. Di Makkah nih bulik kan itu kelampayan dicucokakan tadi. Tangkai durian tadi. Dasar bersambung. Jadi jawaban penasihat kerajaan. Nang ambil tuh berarti ampunnya juga. Selamat. Ada orang lain, artinya bagi saya nih. Datu kelampayan nih bahwasanya nang ambilakan ke kerajaan ini wahai tuan raja dang sanak ulun di rantau ulun juai menyuruh bepasan bawa akan jadi jangan dihukum anak buah bian nih nya kada salah kan. Nah, jadi itu tuh di antara keistimewaan Datu Sanggul nih. Nah, kemudian lah juga ada waktu itu Datu dari Daha dari negara nih hendak tulak berangkat haji ke Makkah. Hendak berangkat haji ke Makkah. Waktu itu melalui kapal laut. Kapal banyu kan. Nah, jadi sini ini termasuk nantu tatuha di antara jamaah haji nih. Jadi waktu itu pas berangkat zaman dulu tuh tulaknya berangkat haji nih 6 bulan berangkat 6 bulan bulik jadi setahunan jadi setahunan kada bertamuan lagi lawan keluarga saking lawasnya toh. Nah, jadi uniknya lah di tengah perjalanan di tengah nih laut nih kapal tuh mati mesinnya kada mau hidup. Jadi ujar nahoda kapal periksa pang lawan abika nih napa nang rusak
roda kan ada menyangkuti atau mesinnya kan nang anu nih diitihi berataan tuh ada nang anunya normal berataan. Lalu dipanggil waktu itu nujum patikala. Nah bahasa kita tuh kan ahli napa yang menang menerawang tuh nah bahasa kita iya ditakuni nujum. Nah apa kapal kita nih jadi kada mau hidup mesinnya hadang ulu jar nujum ulun maitih dulu. Nah jar nujum di antara penumpang nih harus ada yang dibuang ke laut. Lalu nang makanya orang natulak haji berataan lo tumbur berataan kan ya udah nih jar nang natulak haji pacangan ada nih si aku kayak itulah nujum inggih ujar nujum pokoknya nang di dalam kapal ini nang penumpang nih nah harus ada yang dibuang seikong kayak apa caranya undi belot kayak arisan tulis ngarannya digulung kuncang siapa nang gugur kena lalu pada-padanya nah tulis ngarannya digiling kan buat dalam kuncangan jadi waktu dikuncang digugurakan yang pertama pas datu dah dari negara tuh nah iya Jasidin aku kada sih Jasidin ulang lagi ulang kuncang pulang gugurakan pas sidin juga pulang nang kedua astaga nah jarbuhannya ada bayangan sudah nyata pian sudah kada Jasidin sekali lagi pokoknya aku kok sampai 3 kali tahuan pulang begitu Jasidin kan kuncang lah nang ketiga dasar sidin juga nang gugur nah jarna nujum dasar orang ini nah dasarnya nama haor bah pang jar nah udah apa buang angkat bah selamat maka sidin panuhannya nah kuriak sidin anu jasidin kada salah aku kerja apa aku jadi dibuang pokoknya jar nujum buang timbay sidin ke laut nah timbul tinggalam orang tuh kada bisa kunyong kan lalu anehnya pulang kapal tadi mih dihidupi hidup mau han jar nujum pas kalau lalu taruh kapalnya sidin taruh juga ke bawah kapal taruh sidin taruh ke bawah atau kisahnya lagi jadi sudahnya lawas kapalnya kada kelihatan lagi sidin kada kelihatan lagi juga lalu sidin nih di dalam kisahnya tuh terdampar di bawah laut jadi sidin nih sadar gitu nah di mana aku nih sidin udah kayak pulau maka ada rumah orang luas semata-mata ini kada rumah orang aja pulau kayak mau di pinggir pantai aja nah anu nih baju nih masih nang tadahulu juga nang bakas nang tadi artinya makanya sidin aku meninggal kada baju kayak ini nah lalu berjalan sidin berjalan tatamu di situ anu kuburan sebelah menyebelah sebelah kanan kuburan sebelah kiri kuburan jalan ada di tengah jadi sidin nih maitihi kuburan nih ujar sidin nih kada mungkin kada ada orangnya datangi ya cari setengah hari sini mencari kada ada orangnya lalu sini duduk kayak di tengah-tengah kuburan tuh kada mungkin sini kada ada orang nih pasti ada orangnya nih lalu sidin asik-asik bapandir itu ada orang tua bersesapu nah di muka rumah nah sini ya orangnya nih anunya nih lalu ditakoni assalamualaikum waalaikumsalam nah manusia berarti nih apa dia menjawab kalau kan kada manusia kada menjawab kan lalu sidin menakuni pian siapa aku jar nang bersesapu penjaga makam nih anu ikampang oh baru bagi sahai ulun nang tulak haji tadi mulai di rumah berangkat kan sampai di tengah laut dibuang oh hendak tulak haji ulun nak benar nah mun kayak itu jar nang bersesapu ikam kawat tulak pokoknya dijamin bah ujar sidin iya gerang pokoknya ikam tulak pian ini siapa nah aku jar sidin ya Nabi Haidir nah aku Nabi Haidir sidin oh munnya kayak itu ulun minta angkui anak dunia akhirat jar anu nih datu daha iya aku aja nih kan anakku dunia akhirat nah kuburan nih bang kuburan siapa nang ada nih nah jadi ujarnya apa tadi Nabi Haidir ini kuburan orang-orang Islam nang lamas nang tinggalam nang kadada lagi sampat orang dapat aku menyambutnya aku mengurusnya sampai menguburnya disinilah andak bubuhannya nah, jadi orang-orang Islam tuh nang tinggalam nang kada dapat tuh asa orang Islam lah nah Nabi Haidir berarti mengambilnya tuh maharagu merawatnya sampai menguburnya oh jadi ujar Nabi Haidir karena hari Jumat kam 11:30 dang sanaku ada kesini ku kirim makan kena ke Makkah waduh nah jadi pas ringkasnya hari Jumat dasar datang orang baparak
kasih tuh ringkas ujarnya Nabi Khidir, ini nah bawakan anak kuningnya anak ke Makkah. Siap. Jadi ujar nang datang nih, kada tahu juga lagi nih, udah siapa? Siapkah sudah? Siap. Pokoknya jangan bepandir lah, apa jarko inggih. Bahambin ke belakang. Bahambin sudah siapkah? Sudah. Beberapa jam. Buka sampai ke Makkah. Waduh, kali kamu. Jadi sampai ke Makkah. Jadi nang tadi pang bebulan-bulan lebihnya sampai. Nah, Sidin sampai di Makkah sudah. Waktu di tawaf di Makkah, bertemuan lawan nang bebuan nang tadi. Nang rombongan. Rumah ujar nang Sekong kayak Sidin nang kita buang di laut. Kita menang buang di laut semalam. Iya aja nang Sekong. Para kipang takoni pang. Iya ay. Iya benar jangan Sekong. Kayak apa kisahnya? Kan ada kisahnya Sidin. Ada tahu kisah? Bah malah anu aja sih imbayan kah kita jangan artinya kada jin kita kada bakawan lagi ikam jin nyaman aku dibuang tatawaan aja aku jin ikam timbul tinggalam di laut kada jin kita kada berilaan aja jadi datu dahane berpisah lawan nang rombongan tadi jadi ujar nang membawa tadi ikam nakai belanja hendak bulik kena habis sembahyang Jumat nang sudah tentang bahaji bulik kena antar wah selamat jadi ringkasnya sudahnya habis masa ibadah haji nih sampai waktunya sampai yang Jumat tuntong sudah siapkan nak inggih bulikan kita inggih bahambin pulang bahambin pajam nak lah inggih bukan nak mata pas sampai di perbatasan kampung di rantau di Daha jadi kada ke rumah sini antar ke kampung aku di sini guys perbatasan sini antar nak lah sebab punya aku antar ke rumah kan orang tak kajut begasutan timbul adanya mencungkung di rumah. Sanggul tadi Mang Ben. Cuma kada tahu lagi anu nih. Kada tahu lagi mulai di bawah laut sampai ke Makkah sampai bulik mantar kada tahu lagi. Menggiring aja. Ya kan kada boleh betakon tadi. Pokoknya apa jarko inggih. Nah, cuma pas waktunya sampai sudah ulun minta maaf pam jar tudahan. Ulun minta maaf bener ulun kada betakon, hendak berterima kasih ulun. Pian ni siapa? Nah, ika mun hendak tahu aku jar Sidin, aku nih ya datu sanggul. Nang ada di tatakan rantau, ika mun hendak beilang, aku di rantau. Nah, mun kitu untuk ulun minta halal dunia akhirat lah, insyaallah ulun kasih itu. Nah, jadi itu salah satu keistimewaan Sidin tadi. Nang membawa orang bahaji. Nah, makanya ada sampai ini. Makanya ada sampai ini mendaftar wadah Sidin aja. Berangkat aja. Nah, jadi apa ngarannya? Sesudah itu Sidin terkenal di negara di Daha nih. Nah kemudian orang-orang tadi belum datang loh. Sidin kan dulu udah sampai nih ke kampung, orang bingung nih datang haji sudah. Mungkin ada yang kada percaya nyata ada percaya nyata kada percaya bapak aja orang aja belum datang Sidin datang tuh kamu sampai aja. Sidin kada berdaya juga Sidin kada menyalahkan orang kada juga kada perlu Sidin ku bahas cuma jar nang lain ada nang paham kayaknya kita hadangi nang datang. Bujur kan ada sini Makkah tulak haji kada. Nah, jadi ringkas datang orang nang tadi mau tumbur bekisan. Beluman betakon bekisah udah nang tadi. Pokoknya kan masing-masing kalau orang mailangi rajin tuh. Nah, bilanya datang haji bilangan hendak ucap mengisahkan ini kisahnya. Ajar nang lain bujuran. Nah, lalu Sidin juga terkenal bahwasanya datu dah ini kada orang sembarangan juga. Nah, dapat istilahnya keistimewaan juga dengan berkat apa tadi? Berkat Datu Sanggul kan. Nama nolongi. Nah, jadi itu keistimewaan Datu Sanggul diantaranya tuh. Nah, kemudian pas sudahnya hendak bulik nih Datu Sanggul menyuruhkan Datu Kelampayan nih ka tatakan rantau. Jadi tulak Datu Kelampayan nih ke sana. Berombongan kan minta izin lawan raja. Jadi sampai di situ sekalinya pas sampai ke situ Datu Kelampayan hendak loh juga pas meninggal itu sanggulnya apa jadi pas kan Datu Kelampayan berangkat dari kerajaan Banjar ke rantau hendak beilang nih langsung hendak merampitakan kitab tadi nah begitu sampai ke situ Datu Sanggul pas meninggal. Jadi kodenya Datu Sanggul nih bahasa kitanya kayak ini kan ikam dingai kena nang pacangan maharagu jenajah ko kan. Sudah ada. Artinya kadang nang lain lagi, makanya begitu Datu Kelampayan sampai ke tatakan rantau,
meninggal sidin kan. Jadi otomatis Datuk Kelampayan nang maharagu jenazah sidin nih kan, mulai memandi sampai mengubur. Nah, jadi dang sanak nang maanunya nang menggawinya. Lalu pas sudah tuntung tuh ujar Datuk Kelampayan lawan nang bini sidin nih. Ulun nih kaai ada dahulu lawan kakak arwah kakak nih anuan kitab. Nah, cuma babagi sapanggal surang. Nah, ulun artinya hendak menagih mengambil nang sabalahnya. Kebetulan ulun nih perlu sabalahnya. Nah, ulun hendak mencari adakah ada aja nang bini. Memang ada diamanahkan sudah menyesidin kadada, lalu nang bini mengambil anu neka kitabnya tuh. Lalu ditatayakan nang bakas besayat tadi digabung lalu jadi satu. Nah, jadi ujar Datuk Kelampayan ulun bawa lah kitab nih ke Martapura. Jar nang bini ini memang wasiat sidin. Oh, memang ada amanah. Memang wasiat sidin karena mau datang dang sanak nang di Martapura. Julung kitabnya, inya sanggup menggaduh kitabnya. Jadi kitab itu kan sudah datang dari Datu Sanggul, dijurung oleh Datuk Kelampayan. Makanya sidin itu lengkap juga isi. Nah, cuma sidin itu syariat dahulu. Jadi syariat sidin nang nampak. Padahal hakikat sidin, marifat sidin dalam juga. Kesaktian sidin dalam juga. Makanya sidin itu dapat kesaktian karena di Makkah ada. Di situ. Nah, termasuk kan murid sidin, murid Datuk Kelampayan nih. Atau nang anak-anak buah sidin sakti berataan kan. Nang istilahnya berjalan di banyu, istilahnya tahan senjata tuh ada juga. Orang lengkap aja juga, cuma ada yang dikenal syariatnya. Cuma kan sidin ini utamakan syariat dulu karena sidin jadi mufti di Kerajaan Banjar. Itu kan pakai kasagan dipakai gitu. Nah, jadi ujarnya waktu kami menghilangi kubah Datu Nuraya tuh, waktu nang penjaganya tuh nama madahakan jar sidin nih. Anu bibitnya di Rantau, buahnya di Martapura. Buahnya di Martapura. Bibitnya datang di Rantau, buahnya di Martapura. Jadi ada waktu itu orang datang ke dalam pagar. Nah, mendatangi salah satu anak murid Datuk Kelampayan nih. Anak mentes kan. Bujur kadang nang tadi. Nang apa di situ buahnya di Martapura. Ini datang ke halaman guru ada di Martapura, murid Datuk Kelampayan nih. Di halaman sini tuh ada paring. Bercabut aja noh. Paring tadi lebih datang mencabut ke paring. Jadi sidin tak koreng aja. Sidin koreng aja sudah tuntung kan. Ada lagi ya sidin kan. Maksudnya nang dipraktikkan toh. Ajar pian pulang sorong. Lalu baki wae lawan anak buah sidin nang di sidin. Ambilangan tongkat ayah di bawah ranjang. Masuk hadam sidin nih mengambil tongkat. Kadada ya hai. Nah, ada besi aja. Itu tuh sidin bawakan. Besi aja yahin ada. Itu jadi bawakan. Nah, membawa tuh behirit kada aku mangkat. Keberatan besinya. Panjang ini nah tongkat di belakang sidin. Sini nang barat ya hai. Bawa sini. Sabar tangan jadi mangkat. Nah, ajar sidin. Kacip sidin lawan tangan. Waduh. Persis kayak kertas nang buta tarikan gini nah. Ya Pak, ulik kedesing padahan. Artinya kalah dapatnya orang Martapura. Artinya orang Martapura ini bujur aja kan ilmu agama nan terkenal, tapi masalah itu jangan dilawan. Jangan dimulai gitu nah. Nah, karena tadi bujur Bang tadilah bibitnya datang di situ. Buah jadi Martapura. Cuma orang Martapura ini kan karena memakai syariat Datuk Kelampayan, nang itu Bang nang banyak. Nah, kada ada istilahnya nang bidang itu tuh kada nampak kan. Ada satu kitab aja lah. Satu wadah aja istilahnya itu kan satu ilmu aja tuh. Cuma kan karena sidin ini nang paling banyak syariat nang dipakai. Jadi itu Bang kan nang dianuakan sini. Dilajari akan bener lawan murid-murid lawan anak buah sidin tuh. Nah, jadi itu ngarannya kisah tentang Datu Sanggul lah nang ada ditatakan Rantau dan sidin itu nang terakhir lah waktu sidin dikubur kan. Asalnya di muka kuburannya tuh. Kada di dalam nang ada tuh kada, asalnya di muka. Nah, kenapa jadi berpindah ke dalam? Karena waktu itu ada babinian bahasa dahulu tuh penari gandut. Waktu muka ini penari jablay lah bahasanya kan. Nang nyawer-nyawer tuh nah. Nah, nang babinian ini bilanya menari lawan nang mandak duitnya disusul kan gitu nah. Itu mulai bahari kan. Mulai bahari dulu sekalinya nang acara nang kayak itu.
Jadi berniat munnya aku mati karena tatayakan kubur kolan Datu Sanggul. Wah, Sidin tuh bahajat. Berniat kan benadar. Pokoknya aku meninggal dunia karena lah tatayakan kubur betatelan Sidin. Lalu niatannya tinggal belakang orang. Jadi pas meninggal si Babinian tadi ditatayakan orang. Ya. Sesuai amanah nih. Pas hari ini nih kubur ditatayakan malam esoknya mi diitihi kuburan Datu Sanggul ya balik ke belakang. Bangkut Sidin lawan anunya ke belakang. Itu istilahnya nih. Istilahnya hebatnya Datu Sanggul sampai di dalam kubur. Kada kawa diapain masih istilahnya masih kayak itu tuh kelakuan Sidin Han, apalagi waktu Sidin ada. Han, jadi itu istimewa Sidin. Jadi kuburan Sidin tuh ya tak dalam tuh balik nang sampai hari ini tuh. Han, jadi itu apa namanya kisah tentang Datu Sanggul nang rancak sudah kita kasih itu kan bajiarah datang dan sampai hari ini Sidin tetap menjadi yang terbaik di rantau kan. Padahal kan guru Sidin ada. Cuma orang yang paling banyak pasti kasih itu kan karena memang Sidin tuh istilahnya kayak guru sekumpul kan. Kebanggaan dari Datu Kelampayan kan. Nah, kalau di Martapura nih, kalau di rantau tuh kan kebanggaan Datu Suban dan Datu Nuraya. Makanya Sidin nang nampak benar makanya Sidin nang populer benar kisahnya gini kan Sidin nang paling populer gitu nah. Jadi kisah ini memang panjang benar lah. Cuma ini untuk saat ini kan sudah mungkin barangkali cukup ya kalau lah untuk menambah apa pengetahuan kita. Nah, jadi kisah ini mudahan jadi inspirasi atau menambah ilmu siapakah itu Datu Sanggul kan. Nah, kira-kira sedang aja kalau lah. Sedang aja. Tak palu-palu deh. Nah, pemirsa, sampai dulu di sini dulu kisah kita. Nah, mudah-mudahan lain waktu kita cari-cari kisah pulang. Nah, mudah-mudahan kisah ini bermanfaat ya Allah bagi kita, mudah-mudahan menambah pengetahuan. Nah, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.